Kayak itu lah hukuman itu. YouTube ya. YouTube ya. Tapi memang itu ki, nah, YouTube nah. Tapi itu kan. Itu nah ya, itu. Anu, Aris TV 01. Iya. Aris TV 01. Aris TV 01. 7. 01. Iya. Video. Subscribe. Hah? Coba ke live-mu gitu. Secara langsung itu. Hah? Aga? Aga? Secara langsung memang ini. Betul itu video biasa aku. Malam cukup macet itu, Pak. Ya, sudah lagi. Video kemana ya, Ki? Video kemana ya? Lebih senang video kemana? Itu satu video. Kan? Keparong, keparong. Kamu tuh pakai. Kaki ini saya teh mana TikTok. Hah? TikTok. Pemainnya biasa TikTok, berarti pas di luar, waktu sini. Karena kami ini. Karena pelanggaran. Panita ku TikTok rekeng, yang penting ku pajani tena ma TikTok. Itu dah ada. Ya ku YouTube, kamu monro seppo to YouTube, YouTube tena nonton to itu. Teka pendapatanna tama. Yang penting nonton tau. Yang penting nonton tena iklanna. Teke, langsung gertak. Ada bisa nggak rekam, Bang? Scrolling itu ada gitu. Secara langsungnya gitu. Iya. Nah, putar aja. Apa kesirikan? Beda gara-gara anu juga, tapi kebetulan lagi itu bahasana pangaga tuh, boleh sedikit. Ada nonton. Secara langsung ya. Nah, begitu tuh kalau tadi mah, kalau lama secara langsung, ini mah gampang. Iya kan masih itu mau kalau kata. Itu apa prosesnya? Tete, ragu ya. Konten mana ya, ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Hari ini kita lagi live di Jalan Paccerakkang, Makassar Raya. Mohon maaf teman-teman, masih ada halangan di depan layar karena panas sekali. Jadi belum terlihat full semuanya, teman-teman. Nah, seperti ini saya di Warkop Desi Jack Paccerakkang, ya, sambil ngopi bersama teman-teman seperti itu. Terima kasih banyak juga Drawing Anime, terima kasih sudah bergabung. Oh, Rafa juga, terima kasih banyak, Rafa. Salam kenal dari saya, Aris 701. Hah? Lain cuma cere. Drawing Anime. Punten ya, makasih. Itu pagi nih. Ka 100 rupiah, 200 rupiah. Hah? Pendapatannya? Itu kurang nonton. Tapi aku viral nih, boy. Mau meludak. Jari 2 minggu lalo tu, sianumi diterima. 1.500.000 lebih. Iya. Kumpul-kumpul itu. Itu ketentuan teh aku. Kupanre sapi, nampa video sipa'dolo itu manre sapi. Wah, aku tuh ikut tuh. Tapi tetap mana saja, harus mati. Biasa buka nasi kami, ya, sama terus itu, ya. Buka ada terus. Begitu, begitu. Ero ditabungka. Guru hapus sirung loppo. Aku baru itu. Mana kena, benne, mana kena, bilang. Ku YouTube, Pak. Sistemnya ku YouTube. Ya, mana ya, anu, di mana, sekarang, sudah. Jadi boleh nih? Iya. Wah, tengah deh, nah. Kenapa mega? Lepas. Miliaran. Miliaran, 200. Ada, miliaran. Itu ratusan juta per bulan. Nama lowong. Sebab sianu kita guna tahun ini. Tapi mega timna rekeng, cuma joko bawang, joko bawang. Tamu SAI Sukito. Aku senang macet meter, weh. Nah, kemana tuh nanti di luar? Itu betul. Bangsanya aku lah ya toh. Bangsanya gitu. Yang penting kati Aris 701. Nah, jumpa nih. Atau miten natta. Oh, itu tinggal kemana ya? Nah, kalau kan minta kita beta, beta. Kita itu pun kata si Aris ya. Supaya lainnya tas sesuatu pasti ke itu tuh. Ini kan tuh batu ya. Video kemana ya? Mancing aku tasi. Biasa tuh pulang. Ada di Mulyadi. Ini untuk yang ada kena. Itu kan ada ke Silongan teh. Ya, tak dua sebelumnya dia di Mulyadi. Pasti, aku robai. Dia nama Tanrang. Tapi targetnya itu 30 juta sok. Iya. Wacciri. Anu ada di Mulyadi ku. Donna runtu'e, donna runtu'e. Donna runtu' pa'lue kanang no. Baja toni, berkurang toni. Ega aga dina betul. Apa tu nakka dini ya ku aktifki, engka kiri-kiringangi donat. Apa deh ada tu apa masih lah. Beda ya ku YouTube. Ya ku YouTube. Bayangkan itu tuh yang kedua atau tellu tau kue. Tapi ku scrolling menonton pasti Iklan. Biasa rekeng, ka bolana rekeng matoakku iya to, kejuara. Iritasi. Video sorme kan to? Kayaknya kan. Ada kertas. Kalau malah, no? Iya, jumpani paranda niku bahasa leppa gahe. Kira mangku kubur to? Jadi ki. Anu, pokoknya. Bergabung mani ki masih ada ni. Are iklanna. Biasa nonton itu pasti ke iklanna jumpa. Itu bisa menjadi lima pakai. Mangkana iya. Assori riolo iya, sona Juma'. Alaki betul? Iya betul? Jadi kan untung ya di Mapagra. Jadi, kita grogi. Mana tuh televisi ya? Kasih ya. Ini Randi Rama. Semacam ini di YouTube. Kayak gitu, itu kan bisa di mengaku ya, anu, dia kena bali biasa. Mengaku lah, Paris. Mengaku, ini bukan kacang-kacang. Kita sendiri pakai HP ji. Kita sendiri yang ngambil gambar, kita sendiri yang edit ji. Selesai juga. Terbukti, saba' wala deke videona esso, cina tu kondisi selesai edit. Itu sih begitu. Yang penting kurang kocak gitu. Nah, itu harus kocak. Lip sync gila-gilaan. Kecil-kecil bunga-bunga. Kadinang, kecil-kecil. Pakai-pakai itu. Tapi itu pajak itu saja tahu. Senang ya. Paling makan penontonnya apa ini? Tidak bergerak. Kira to? 100. Mau ini 200 penonton. Tapi mesti ditanggung cukup aja, Kak. Soalnya cedde lagi pada tu mati. Yang penting sejam ke atas. Anu, Bikin saja. Bikin. Akan dapat nanti yang meledak di situ videonya. Nah, kalau dia meledak, selesai barang. Langsung dia penonton. Apa ya, TTK juga pasti kecil. Pasti mati juga. Kita minta ke keluar kopi ya, supaya aku bantu malah gambar aku kan. Aku mau keluar kopi. Tassimpang sekali. Dulu bagus angka mate. Jokko-jokko mate. Manfaatkangi ri tappare amataruto. Iya kukkadimu, alani gunana. Kade kadimu. To, siaga-siaga. Syukur-syukur tu maka dan jalan Australia nih. Ah, ya kan? Mulai ke setengah gitu, gitu. Ada yang itu nih, ada yang pakai. Apa tuh nundi? Itu kada anginna, wah, tuane kasih. Tuane ero boleh mantan tiga tuan. Ya. Pernah na cerita-cerita sih ngelereng bola. Anu, foto tangkisiku. Morowali kaja bawang dong, Joko Marjono. Kaja bawang. Mau apa, lima watang apa mulang? Corona dah. Jadi satu kendari aja gimana dia? Enggak. Enggak, aku biar aku tommi tuh, gue. Wah. Iya, sama. Iya. Iya, susah. Iya. Hah? Ini aku bunga, aku metta ni mati sih. Terus. Mama dari itu kan tak pernah cerita sih kekurangannya bosnya. Ada itu mama dari itu, ai. Tapi anak-anak buat kau, waktu itu kawan anak itu papa di istilah ngoto. Itu lah bolot. Tapi tapi 10 mana sih pele, Pak. Apa ada kunni? Tapi na tona kau boleh, betul juga kira anak-anak pulang. Jadi istilahna nampa iya to atas nama itu maka dia malamana itu atas nama itu to. Atas namana ta. Kalena pajak. Kalena pajak. Ante namu mani barare ke tinggi kong pajak, ayo betul kena cucu atas namana. Apa dikasih lagi ganggu? Apa rajin nanti itu lagi lagi. Itu kalau mati tak kalau mesti. Itu manre kok. Itu pas ka manre nasi buku kantor-kantor. Lagi aja mana di atas tuh, nah, gampang tuh. Cuma di semakin kepala kita ada bos lah. Bosna warnanya melada poji. Jadi suruh ipassa loko majama tena beasiswa nalo. Namo alona reke komentar gitu. Hah? Hah? Ini yang saya cerita, Pak. Bungkang di tanah naik, ya. Bisa nulowat ceritanya, ya. Campur, campur. Masih liwa, ya, masih liwa, ya. Masih liwa, ya, liwa, ya. Pada sisi aja napi. Coba, coba, coba. Maka basic juga tuang, maccako mastelmat, kacamata, maccako mabbalu. Gimana ini, kan, boleh? Baja nih. Kan gitu. Langsung melli oto dua. Wah, riolo ya, dulu kan mana aku. Nah, dia kan anu, Mollina, mollina tu lokka meni kopi jokana tu. Jadi kan, ya. Kan kita ceritakan biasa kan ko siguro kacil-kacil bola 2 juta. Melli oto apa, Pajero apa. Melli biasa Pander, apa? Pander. Ceritakan ya. Betul. Si Toti kapan ada cicil, apa? Sabetoe nonro kali-kali ji antu bolana. Macet' kabura ada moni. Itu bisa na kontrak, jadi ma, jadi cicil ma. Iya. Iya, kali ini, cicil. Pura situ toni kase nala, nala di. Nala di wangkalinga nampa alena mappajari cicilanna kase, tapi keluarga. Nala di. Mati bisnisnya, angka tu mati juta, mati tapi malah mereka udah kembangkan bisnisnya, alena, Pak. Pokoknya. Berarti artinya biasa itu sejarah. Ya, kalau lebih 7 juta. Gorengan makro, juta seppulo, nakasih tambah di makro. Rumah apa kena riolo garene? Ini ada nalia bola sih. Anu, na kurang laler ya. Oke. Pero berarti saya kena cicile. Oh. Tahun ini kapan ditarik? Sampai Pak Korlasi tame. Ya, itu rumah lekka ya. Itu nala kalau maccarita, maccarita kan. Itu dede sih. Kalau tidak cerita sejaman. Aku malah itu sejam biasa sih. Umur biasa runtuki. Tergantung anunna rekeng penonton matu, Pak, kan monro video ya. Monro di YouTube ya, nonton di YouTube ya. Nah, kada apa ada lagi. Iklan, iklan. Rencana lo pake lo pake ini kan luar biasa. Hah? Cara lo pake lo pake. Ya, coba na kau suruh jamu ke Rose ini, Bang. Ini orang bikin, kan. Sini. Sana mau kita biasa, Ro. So kerja harus tadi. Betul, nak. Dia bilang bubuna. Maka masola maseddi giginna. Hah? Nuyakin masola giginna? Jadi masola gigi, Pak. Jadi metto amanre, kita biasa bantu mereka bantu. Lomi are-areki. Kabauna tu mulukku tu. Batu. Putra. Cede bae putra itu. Sama tu tau biasa. Cuma maka betul itu setire. Cairo, nappa cari gommo, nappa isteli rekeng, mana tua atau makeddona. Tangka bono tu mau mati. Ini rekeng cili-cilipi gigi. Tapi makan-makan terus gede. Cara makan cakka-cakka, tapi tidak perai. Tidak perai setire. Tidak ada perai. Nana mundi na jama tu iya. Undi. Undi, undi. Burkale tu, ini jama tu biasa tu kan. Apalagi 200 sepundi na jama mana ya. Kliwongan tu. Dia macam mana ya? Dia tu nang tu teh. Ini servis baskinnya. Hah? Kata mangko, ini bawa lana aku ke perjama. Mama, paling aku ya. Ini belana aku. Seratu ini penonton, Pak. Jadi halal ya, Ro. Penggemar tuh ya, penggemar tuh. Murapa-rapa kucing, rapa loppo awang bama. attahang. Attahang nia' ilalang. Ilalang nia' tu kita masih. Hiburan. Apalagi aku mabeli-beli sandala, malle' lalo sampai tura-tura. Sandala. Sandala aja, Pak. Sandala kali. Siapa nih? Ampun. Di kampung toko-toko. Kemapi, betul. Rumah aja, YouTube, nemu gade-gade bola. Hah? Dia biasa pertama. Nah. Jadi baru 35 siapa sarung? Paling 3000 kasih. Nah, dia biasa mati berubah. Mati berubah, riolo. Nah, 70, 50. Iya, rata. Rata dia mana parameter atau? Sandala' matu' rade. Oh, anu. Sepatu jadi kamu palu. Palu itu tiga palu. Weh. Liwa, liwa kalau anu keren, Pak. Makanya dia ini, dia sandiri di sini, bawa di sini, bawa di sini. Ini mau lagi tuh. Lupa mi, ini ada jual apa? Itu kan, yang jadi mau kalau lima. Hanya yang beli apa nih? Itu dia masih ngobrol gitu. Iya, anu pole muputiri yang baru. Tapi kok pernah lebih sih? Sekarang juga biasa juga di foto, Pak. Bukan juga, kalau lihat. Aku kira salah, Pak. Tidak ada kurang, salah. Ada hikmah kereta api, Tuan. Solo. Solo, kereta api ke Surabaya, ke Solo, Solo ke Jogja. Mungkin ada yang nemu scrollan. Boleh, Pak. Rasa 30 apalagi itu. Sebenarnya itu sandal lama aja. Itu 35, wadiknya maka ada lima nih itu. Paling itu sarung itu dua segi tellu segi. Tapi iya, kumupila-pila deh, kayak harganya suka, harganya suka, harganya suka. Itu baru 50 lah, soalnya. Jadi betul. Iya. Kok kemana, kuy? Itu nonton wajib, Pak. Wajib iklannya. Mega tu, mega tu. Leppe-leppe ni. Kata pole Jakarta, kata pole kunni Jakarta. Oh, di mana, ngerti mana? Jakarta, Bang. Alasan apa itu apa? Hah? Alasan apa? Wah. Itu dia mau dikari, ya, dia ini kita. Kasi pasa, kulo kasi ka. Ini rasa bisa di bola deh, ro. Soli sana lagi, bro. Aku baru tak ke rumah, aku pulang di asik, bro. Soli berani, bro. Deh, sama tuh kedana, begitu. Ada 35, 35 rata, tapi itu sandala soli itu 35. Sandala Jepang. Sianu ini mulai sandala Jepang tuh, 10 tellu. Tapi sandala Jepang ini 15. Oh, berarti sandala Jepang. Ini rupanya. Apa pertangka 30, ireke ba pasana ke suka pasa mua. Irissengi ukuranna to. Parata linna. 15, 13 sandala Jepange, nuna 20.212. Modelnya plastik, terus sandala macamnya. Sandala Jepang biasa. Sandala Jepang biasa kok dia kembang-kembang. Seddi ujung ni sandala mata kurang. Seddi ini riolo, karung bulu balungu anu. Iya, kan? Karung apa pakai nana? Apa ada profesional sih, apa? Berarti mesti pola keluargana. Jacco anu gere sandala itu. Demi ka mulle pakilo ko kurang. Itu mana pakai itu? Terus kulagi lo nanti lima biasa. Itu yang berusaha lagi tuh, kalau 4 juta, kita roll lah, kita roll lah. Sewa apa, Bro? Sewa namanya apa, Bro? Kami kan aku di Itu untuk gua dia. Oh, mau tuh, aku celah, aku bilang apa tuh? Anu, sidang. Aku boleh ya tuh. Aro garde. Sampai boleh tuh kan, itu garde ya tuh. Konro dikasih tempat buka-buka, Pak. Selama baru balu, buka-buka. Sianu modal aku tuh tama riolo. 20 juta. Sandala kita mega nilaku na deh. Deng kana, deng kana paling kita bisa macam. Apa sih reke di mana kekeku? Kami ini biasa ta 2 juta, 3 juta. Iya, baru-baru kami sih 2,5 juta. Ini saya laku. Ini saya laku berkutu. Sampai 2,5 juta, panu itu saya kena dulu nih, koperasi lo, kopi kafe tuh. Tempat di sini jadi. Biasa iya punna anu, 20 sebelum puasa, setelah lebaran, tapi mau ala mengalir ini. Tapi tena ini palesu dina. Paccapu mau. Pole Bandung iya tu. 25. Tapi kau di aja nama loko langsung di. Boleh, Pak. Boleh kok. Percaya aman, Pak, deh. Salah. Salah. Orang na nai gor kuru rio dong-donggona. Tena itu na konsisten to. Ai. Akkambe mula riang modalaki. Kusope toma. Aku beli cicing itu ke gor. Betul-betul. Konro-konro nalanga cidi. Kata-kata. Ini dia tiap mabbalu, nasa apa dia ame bantu. Ko, konro dako, konronge. Cerita nanu. Pane lomi mangatta. Ini dia yang jago. Pura pangalling lah, aku permange, weh, balu-balue lagi, ta 200 mi kalau. Tapi aku, waktunna biasa kupake lo pickup-e pertamana, kupake lagi waktu ini, lumayan apa kan? Kalau motor saya 1 juta. Mobile ini tak tuh. Kubiri, yayasannya pertama mangga kita, kamu jadi kita wah mengeling. Tapi mobile pi, pada lagi pabulu kajue. Joro tu pake. Oto pickup-e. Oto siku gor, 1.200.000, se're puna. Hah? Ai, makalalle seddi kuro pana. Ita ka tetto baru to. Nah, itu ita siri-siri. Juga aku sampainya tu Pertamina, tidak itu lagi Pertamina biasa. Masa, becene. Bukan itu, mo. Becene engka mo anukku, anggotaku, macam anggotaku, nalome toka aja modalaki sandala biasa, tapi gawi itu basicku lah. Kalau dulu orang lo kemana gaji? Ayo, betul, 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 betul. Kita keluar. Oh, aja dangkang loppo, so. Dangkang sandala. Ya. Antama kamana-mana, balu-balu apa, mau sopi itu. Boleh. Aga biasa tu pole bali. Ya, itu pole bali. Bali. Kita apa menre bertanya, aku betul. Hotel, apalagi itu hotel, kalau pene hotel ya. Hotel ya. Tengah-tengah ya. Hah? Pokoknya, putar ayo, tele nampa pulang, tengah. Kayaknya kayak itu. Lantai dua tuh. Tapi yawa ya tuh. Iya, iya. Ka lantai dua biasa. Oh. Silessurenna bosku ku kantoro punna hotel emang betul. Mending. Makasih nih, menre mangkutana betul-betul. Untuk apa aja bayar itu? Ya, jarang anak kena video, ya, apa ya, video, tak? Anggota aku ini resep video kan. Oh, deh, mau di mana deh? Mau pada kita pergi. Ini gitu. Ya, menissona ha ulesi biasa. Jangan sini. Oh, minggu. Aha, wenni di. Balinne wenni. Seminggu di. Kanja' topa itu toki mappalu. Ah, iya, iya. Mula pasabir. Mula masabi. Dengan calango to. Dia misalnya kita sirasakan, itu ya. Mata itu kau anu, cede bawang. Harus kuanu eksekusi. Kalau sedia ku kamaniomi, magalanjung ada dari ada. Disengaja tommi, Pak. Seda di? Pancing. Apa digaga nih? Luar dalam. Ada sebuah seperti biasa orang warung di saliweng. Lagi, rik lagi, ro. Mati. Apa restoran itu ya? Oke, bolong itu, Bro. Pada ji model Jesse. Oh. Pada model Jesse, je. Iya, tadi tallu ka kadera. Soli mang biar dini, je. Soli tapi tahan metto. Iya, apa? Tamaya risse. Otoku. Simpu. Iya, ma, masoli. Tapi tahan. Luar dalam masih ada deh, Kak. Apa lu, Kak? Iya, sudah, sudah, iya. Nampa naki yarta anu kuro oto. Jadi itu kan sedih anu kuma kada longa kulusi. Gaga, monro tu monro. Hah? Aku tuh, iya sih. Tapi pasir aku ro, kasiangan aja menurut pejuang. Ketelli, ketelli. Ketelli aku ro, biasa. Wala di kopi. Yo, itu pertama. Minum itu belum itu. Napa setengah menit. Apa iya, napa kucokke, dia harus camu mani. Iya, Pak, tahan, Pak. Manyoto sedih. Ada, Pak, kurang ini, Pak. Kurang ini, minta, Pak. Hah? Kue apa nih, Mongka? Cek nih, Cek. Anu. Ada mana kita mani, dia? Ini aku biar. Aku retu dua mi monri, konri. Ketellu, tanggal 3. Anu, bahas mengenai media sosial. Pak Korlap, makasih Pak Korlap. Isseng kuakku ya, rupa dite. Ngarami, pada tidak aku siapa. Apa tuh? Anjo Rahmat apa tuh, Pak? Ini tuh. Ini tuh riolo. Anjo Rahmat apa tuh, Pak? Dokter Rahim apa tuh, Pak? Oh, terima, dokter, dokter. Provinsi Baja, Solo Daerah. Provinsi Toba, kapang? Oke. Kepala bidang ya. Luar biasa, maro, siapa mila bonus? 5 mila bonus, pasangannya pun bonus. Apa tuh? Itu orang ya, terima. Tapi kan orang itu kan dia tanya. Tapi maccing bonus ini. Pasangannya pun. Sina, sina lagi. Dia kan ngomong pasti sih lo di itu. Pasarang neppona. Maka tenang, pasarang neppona. Tapi maccing itu. Warna-warna silver. Tasatto mate paja'na. Uri itu, ya sih itu apa? Siapa biar? Biar. Kesehatan? Oh, malinga-linga, eh? Iya. Pensiun ini kapan? Iya. Barang tak mungkin. Kurang runtuh jabatan sendiri, oh. Iya. Kepala-kepala seksi. Bukan sih, guru lokes itu ruangannya ruangan, woi, kalau parah di kayu. Masa nasoi ngabisi na bahasa tu dinas, ini tadi bensin. Toni lo lain asa campur bensin. Modala itu. Iya. Modal apa lagi? Bang, dia juga. Dia suruh kantor kesehatan, suruh apa? Di cemin apa dia? Dulu sini apa juga barang. Iya, sebenarnya PT-PT dulu itu ya. Iya, maksudnya kesehatan, pendapat pribadi, Pak, ada cerita ini. Kalau rata, Pak, itu dokter Rama tuh, cabenya, sekali. Yang menang kok kamu di Jadi joka anggotamu. Oh, terkenal lah ya, Pak. Memang kan saya Pak Ciaris. Memang kan saya joka Pak Ciaris. Woi. Demo kiro, kami tuh tunna ya. Kebanyakan pegawai kontra mana? Dua mah, dua mah apa? Pimpin pegawai. Jokka-jokka toma. Iya. Siapa PPD-na itu? Hah? Siapa PPD-na itu? Cicami reke jokka ku ya reke kan 1,6. Sesso? De', cicami jokka. Halo. Kampi manye, narami wenni kue. Ma'domengi aga. Iya, iya, ma'domengi je manye. Jokka bawang, namanya tu apa jokka mai. Yo. Siapa suka tu? Satu koma siaga mi? Iro, iro. Efisiensi to? Satu koma siaga. Hah? Allona jena gambarana itu nakennani. Klasik. Ah, iya, pura iya. Oke, oke. Perlu pembicara. Iya, iya, pi wake. Infinix. Infinix. Tapi tekka tellu kapa minggu purana injo. Parpai ini. Hah? Infinix. Wah. 45. Leppangku. Anu, ummupaku tele dega aseppakungi, aro bolong. Magari cinoki jero. 250 kedua. Ada lo, kalau berapa, nah, ini lebih baik kami, ya. Jadi, pakai mah video, nah. Nonton itu penonton. Nah. Oke guys, terima kasih banyak yang sudah menonton. Ya, mudah-mudahan ada berikutnya saya akan memberikan yang terbaik dari sebelumnya. Oke guys, terima kasih banyak. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa gitu, penonton?